Pemirsa, sebanyak 154 stand UMKM akan memeriahkan pelaksanaan kegiatan Pasar Wadai Ramadan 1444 Hijriah di kawasan Siring Menara Pandang, Jalan Pertendian, Banjarmasin Tengah. Ratusan lapak atau stand tersebut difokuskan terlebih dahulu gasan bubuhan paguyuban nang sudah puluhan tahun mengikuti kegiatan Pasar Wadai Ramadan. Dari paguyuban nang telah terdaftar menyewa lapak sudah ada 102 pelaku usaha. Sebanyak 154 stand UMKM akan memeriahkan pelaksanaan kegiatan Pasar Wadai Ramadan 1444 Hijriah di kawasan Siring Menara Pandang, Jalan Pertendian, Banjarmasin Tengah. Event tahunan nang dilaksanakan Dinas Kebudayaan Pemuda, Olahraga wan Pariwisata Banjarmasin ini mengeluarkan anggaran lebih dari 100 juta rupiah. Kepala Bidang Pariwisata Disbudporapar Banjarmasin, Fitriah, wayah jumpa media kamarian Selasa 21 Maret 2023 mamadahakan, sewa lapak Pasar Wadai Ramadan di kawasan Siring Menara Pandang kada gratis. Bahkan harga sewanya sudah disepakati bersama pelaksana wan paguyuban UMKM pedagang Pasar Wadai Ramadan. Pengelolanya pun, ujar Fitriah, diserahkan pada paguyuban wan EO. Sedangkan duit sewa dari lapak atau stand Pasar Wadai nantinya akan digunakan gasan biaya kebersihan, keamanan, hingga hiburan rakyat. Anggaran yang terlihat di apa, calendar of event itu kan dari beberapa kegiatan itu kan dilihat anggarannya beberapa M lah. Nah, kalau dilihat angka lah, kalau dilihat angka kan wah lah, lihat angka, ya. Nah, memang kalau untuk Pasar Wadai sendiri perlu kami sampaikan, anggaran yang ada di dinas kami itu cuma untuk opening Pasar Wadai. Jadi untuk pembuatan stand dan segala macam itu tidak ada anggarannya di dinas di bidang pariwisata. Nah, jadi anggaran itu cuma untuk apa, pembukaan, snack, mamin untuk para tamu undangan. Jadi hanya itu. Nah, terkait apa yang pian tanyakan untuk kenapa di seberang gratis kan stand, mungkin dari dinas provinsi mungkin ada anggaran atau bantuan, kita kurang tahu. Nah, cuman mungkin harapannya, apakah nanti kita bisa juga melakukan hal yang sama untuk menggratiskan paguyuban? Itu mungkin akan kita pelajari dulu aturannya, karena kita kada handak ada prasangka yang kada baik lawan bubuhan kita, terutama terhadap dinas. Karena menganggarkan ini kan kadang kita memang ada keinginan untuk membantu, untuk menggratiskan, kan artinya kita meminta menambah anggaran. Sementara itu, Bendahara Paguyuban Pasar Ramadan, Rafi Rasabta, mamadahakan sewa lapak atau stand dipatok 1,3 juta rupiah. Bahkan harga sewanya sudah disepakati bersama. Jika ada rumor harga sewa sampai berkisar 5 juta rupiah, kemungkinan dilakukan oleh oknum nang ingin mengambil kesempatan. Menurut Rafi Rasabta, ratusan lapak atau stand tersebut difokuskan terlebih dahulu gasan bubuhan paguyuban nang sudah puluhan tahun mengikuti kegiatan Pasar Wadai Ramadan. Dari paguyuban nang telah terdaftar menyewa lapak sudah ada 102 pelaku usaha. Semurah mungkin paguyuban yang bisa menjangkau atau membayar. Jadi hasilnya kesepakatan semua itu dipatok 1.300.000 per orang atau per stand. Jadi ya seperti Irfan sampaikan tadi, mungkin oknum aja yang menyewakan karena di sini namanya ada paguyuban, istilahnya terdaftar sebagai anggota. Jadi yang tidak terdaftar anggota tuh mungkinnya menyewa di anggota paguyuban. Entah kami sepakati kemarin juga sampai 3 juta saja, tapi mungkin kalau yang terdengar lebih dari 3 juta yaitu mungkin antar pribadi dia sendiri aja gitu. Untuk yang terdaftar anggota paguyuban daftar itu kemarin 102. Jadi kami sama penyelenggara pihak EO ada kesepakatan batas terakhir pendaftaran dan batas pembayaran itu kemarin dipatok tanggal 17 ya. Jadi kami mendapatkan cuma 102, selanjutnya kami serahkan ke pihak penyelenggara karena ya tugas kita berbagi-bagi lah. Rafi Rasabta menghimbau pedagang wan pengunjung untuk bersama-sama menjaga kebersihan wan keamanan Pasar Wadai Ramadan 1444 Hijriah di kawasan Siring Tendean, Banjarmasin Tengah.